mul veits mingi võimatu missioon ka käsil, nagu ma proovin praegu leida okay, nagu mõistliku hinnaga normaalses seisukorras hea asukohaga üürikorterit Tallinnas. Ja, no, ja, ma ei pea seda nalja lõpuni tegema võtta. Ja nagu siin on minu nõuanne mõjusest, kui keegi siit peaks otsima näiteks mõistliku hinnaga normaalses seisukorras hea asukohaga üürikorterit Tallinnas, siis minge Tartusse. Tartu crew ka in the house. Sõidame Anne linnast Koplisse. Ei, see Tartus, vaata, ma olen elanud Tartus, nad ei küsi absoluutselt mingeid küsimusi. Tallinnas sul on, standardid on absurdselt kõrgeks läinud. Sa võid minna kuhugi, kaug Lasnamäe täieliku perse augu korterit vaatama. Maakler on ikka mingi, on sul 3 kuu üür ette maksta? Ma nagu jaa, ikka on. Aga viimase 10 aasta panga välja võtted? Ma nagu jaa, mul on kaasas. Vaktsineerimispass? Jaa. Kaasas. Sünnitunnistus? Kaasas. Soovituskiri vähemalt 3 Nobeli preemia võitjalt. Ma olen nagu, jaa, türa kaasas on. Siis ta vaatab, nagu, Sitt lugu, sa oled veevalaja. Kahjuks sellistele me üürida ei saa. See on ikka väga väärtuslik kinnisvara, see on väärtuslik kinnisvara. See maja oli Tenetis. See on ka nagu ülinaljakas, et me oleme uhked selle üle, et Tallinn oli Tenetis. Et nagu see koht, mis valitigi selle järgi, et oleks võimalikult Ida-Euroopa pask. Nagu legit, Nolan ütles, I need shithole, keegi oli Tallinn. Me oleme selle üle uhked, on ju täitsa perses. Ja okei, ja vaata, kui sa tahadki korterit leida Tallinnas, siis su terve elu ongi see, et sa eladki kv.ee leheküljel, terve aeg refreshid seda, ootad, kuni midagi uut tuleb ja kui on midagi, mis sulle meeldib, kohe kõne peale maaklerile ütled mingi, jõu, kuule, tundub huvitav, tahaks vaatama tulla, maakler on mingi, jah, muidugi tule, absoluutselt, ta täna tulla, tule täna, paneme kerril 3 aja kirja, jah, tule, tule, jah, ei, kõik, oot, ei, sorry, keegi kolib sisse juba praegu. Selle kõne aja üle. Ta on, jah, diivaniga tulevad praegu. Aga sa hoia kõva ja proovi edasi. Nagu ma ei leia mitte midagi, et nagu, mitu kuud juba ja ma olen sellest mõjutatud. Ma olen muutunud lihtsalt selliseks küünil, ma olen selline, vaata, ma olen küüniline vitt. Veider asi, mille peale, jah. Ka mina olen kohutav inimene, juhu. On ju, aga ei, mulle ei meeldi, kelleks ma saanud olen. Ma lihtsalt, ma tunnen rõõmu valedest asjadest näiteks. Lugesin ühte uudist iljuti, krimi uudis Delfis, et sõpruse puiesteel oli 2 auto, siis laup kokku põrge, vaata. Mõlemas autos perekond sees, otse niimoodi, vastu, kõik surnud. Ja ma vaatan seda uudist, ma olen nagu, fuck yeah! Kuskil just 2 korterit vabanes. Ja need olid perekonnad, vaata, lastetoad on ka, see on üliruumikas ju. Ja siis aga vaata, kui üldse juhtub see, et sa jõuad nagu maakleriga korterit vaatama, see on ka alati veider nagu kogemus, et sa lähed nagu kohale, lähed maakleriga korterisse sisse, kohe on nagu ülikitsas on, vaata. Teate maakleriga suht lähedal üks teisele, et nagu, kui te oleks teidil, siis see oleks päris hea teit juba. Et nagu, härra maakler, miks me uppume üksteise silmadesse praegu? Mis värk siin on? Et nagu ma astuks eemale, aga sein on ees, ma ei saa kuhugi minna. Ja maakler on ka mingi, ajab mingit oma seda udujuttu, vaata, et see on väga selline stiilne, moderne stuudiokorter, sobibki sellisele moodsele noorele professionaalile, kes iseenesest ei hooligi pikali magamisest. Et igati toredad naabrid on ka hea asukoht ja hind ka soodne 400 eurot. Vaata, 4 sotti või? See on türa kinga karp ja sa küsid selle eest 4 sotti. Mõtle, kuhu me oleme jõudnud nagu Eesti Vabariigis, kui Tallinnas kinga karbi eest küsitakse 4 sotti. Ja siis on veel mingid inimesi, kes räägivad mingi, et tead, mulle
ega mulle need homode, no, ega mulle need homode ei meeldi, noh, või noh, ma ei, noh, no las nad olla oma ette, aga nagu, miks nad peavad tulema tänavale mingit paraade tegema ja mingit, noh, tänavale tulema, miks nad ei võiks siis kapis olla? No äkki üür läks liiga kõrgeks. Jesus. Näh, kujutad ette, mis Tallinna kapi üür võib olla või? Sa pead topelt vahetustega tööd tegema, et noh, et kapi homo olla vaata. Muidugi sa lähed tänavale. No. Ja mõtlesin, noh, mõtlen ka maaklerile vaata, et kuule, et noh, nelja soti eest see korter on nagu liiga väike. Ja ta on nagu, ei, ma ütleks, et ta on väike. Ma ütleks, et ta on hubane. Ja see on nagu see, et ma ei ole tolba joob. Lihtsalt ära solva mu intelligents. Lihtsalt palun ütle nagu, ütle õige väljend, ütle, mis see päriselt on. Ütle hubane, ütle nii, nagu on. Vaata, selles suhtes, noh, ütleme, kui sa oled vahekorras on ju ja naise tuss on väga tihke. No mida sa ütled, sa oled nagu näis. Täit pussi. Sa muut, noh, sa teed seda Itaalia käesesti ka. Nice, täit pussi. Sa pole mingi, oi kui hubane. Ei, noh, iga... Võtta, see on ka see maakleri oskast. Iga asi, mis sa ütled, ta suudab teist pidi pöörata. Võtta. Ütled väike, ta ütleb hubane, sa ütled, tiivan on põlend, ta ütleb disain mööbel. Otse Rootsist. Sa ütled, akent ei ole ees, hea ventilatsioon. Sa ütled, kurat, politsei käib narkomaane trepikoest ära vedamas. No hea ühendus kesklinnaga. Täiesti. Ja siis tuleb veel lõpus vaata see ka, et no igati hea, no hubane korter stiilne on ju, kõik asjad on head ja no siis no ainult neli sotti on ju. Ja no muidugi siis on küsimus ka minu tasus. Ikkagi, et noh, minu teenus ka maksab midagi, on ju, noh, ma ikkagi ju, noh, tegin teile ukse lahti ja näitasin, kus pliit on. Ja. Ma arvan, te poleks ise üles leidnud. Ma olen mingi, ma istun selle peal praegu. Ütleb, jah, noh, et nagu maakleritasu ka, et ma arvan, et on igati aus, kui see on siis ka 400 eurot. Ma mõtlen tähele, et kuule, et neli sõtti, ma võin sulle sinu teenuse eest maksta 14 eurot. Ja ta on mingi, ei, noh, see summa on ikka liiga väike. Ja ma olen nagu, ma ei ütleks, et ta on väike. Ma ütleks päris hubane, kurat. Ja mis ma, noh, mis on, võibolla see paneb teil pead plahvatama, on ju, kui ma sain teada, et noh, tegelikult Eesti Vabariigi seaduse järgi maakleri tasu peab maksma üürile andja. Mitte üürnik, see on seaduses, kirjas, see on reegel, on ju. Aga noh, meil on lihtsalt vaata see, noh, turg on vaata see, et noh, kui sul on nagu valik, kas ma noh, magan kuuse all või ma maksan maakleri tasu ja katus on peakohal, no ma maksan selle maakleri tasu, on ju. See ongi maakleritel. Jaa, ei noh, tegelikult noh, seaduses on nii öeldud, aga samas inimesed on nõus maksma. Et siis sul ei ole vastutust enam seadust täitav. Okei, see on huvitav. See on sama, kui sa küsid kuradi Odeoni töötajalt, et paari töötajalt, et kuule, et miks sa mul lapsele viina müüsid? Ja siis ta on mingi, noh, ta oli nõus ostma. Kisid kõrdi rooli joodikult. Miks sa õue alal sotiga sõitsid? No auto võttis sisse. No. Mis tehakse nii kiireid autosid siis? No? Ma pean ise ka mõtlema. Ja noh, maakleri tasu on ju, noh, seadus vastane. Ja mis ma olen nüüd viimasele ajal hakkanud ka nägema, on see vaata, et on tulnud juurde see, et noh, pead maksma mingi deposiidi ühe kuu üüri ette. Minu, noh, täiesti aus on ju, aga siis maakleri tasu plus käibemaks. Ja nagu see on kõige enesekindlam ja nahaalsem asi, mida ma eales näinud olen. Sa küsid kuriteo pealt käibemaksu. Ma ei ole kuskil sellist asja näinud. Pärast lähete koju, mingi tüüp hüppab noaga, mingi, raha koit mulle, kaela kee riigile. Mida? Ma olen päris segaduses praegu. Ei, no see on kõige suurem müsteerium üldse minu meelest. Nagu, kuidas Eestis on kinnisvara kallis? Nagu?
mis meil siin nii head on, nagu see, et meil müüakse nagu kortereid, kus on merevaade ja rõdu ja see peaks olema nagu boonus või? Ah, et nagu 10 kuud aastast, kuredi jääb ihm otse elutuppa või? 10 kuud aastast kopsupõletik. No, see on päh, päh, kuule, sul on korona või? Ei, mul on Noblessneri korter. Plus on ju, noh, potentsiaalne konflikti piirkond. On ju. Me kõik teeme ajalugu, me kõik teame, mis riik meie kõrval on, on ju. Ja me ikka müüme mingi korterid, mingi, see on väga hea asukohas. Ei, see on tõesti, noh, kesklinn on kiviviske kaugusel, kõik poed on kiviviske kaugusel, koolid on kiviviske kaugusel, kõik vajalik on kiviviske kaugusel. Jaa, tead, mis asi veel kiviviske kaugusel on? Pihkva dessant vägi. Võtta ja laenu, kurat. Ja muidugi, ja ehitame Tallinn-Tartu neljarealiseks, et tankid jõuaks kiiremini kohale.